Damena sumurung nasian saluhut naroha, ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhut na damang dainang, di bagasat tikyon nagabe jamita tu partangyangan, manang nagabe epistel tu minggu pasapulu tuluhon dung Trinitatis, ima epistel tu minggu 10 September tahun 2022 tersurat ma di pesalmen biddu 50 sada mamuka sian ayat sada jalamar haujungan di ayat 10 songono ma di baritahod disi ede sian si Daud uju naro panurirang sinatan manopot ibana dung di parjolma nai Batseba asi maroham dia wali di pata hobar tudinggan di basam say sesa maaka pangalau siokku hobar tu gudang niasi ni roham ia situtu maau buri sian hajahatokku jalapayas maau sian dosaku ainunga huboto aka pangalau siokku jala say tongdo soson di jolokku dosaku dopak ko sabing doa umar dosa jalan ajat situtudo di matam nahu ulahon asatung bonarho di bagasan paddohammu pita di bagasan panguhummu tongoddo di bagasan hajahatod doau tubuh jala di bagasan dosa di jakon dainang au sitong ni roha di bagasan do tongon lomo ni roham atong pabotohon ma habisuhon tu bagasan rohaku say urasi maau siad dosaku marhite-hite sanggul asa tung ia sau say buri maau asa sumaksak au sian itak say patubegehom ma tuau hasonangat dohok las ni roha asa marulup-ulup huli-huli akanaung ginopuammu ido yang gosahak ni turpuki damang dainang nahinaholongat di bagasan Tuhan Yesus Kristus ujahat di bagasan minggu tahun di dogma di halomoho debatado hamu baun ni rohatta nalahoma muhai jami tahun adong ma sadasarito taringot tu si Martin Luther di baritahom ma di sadatiki marsahit na posama si Martin Luther Roma sibolis madonok konibana di patuduhon sibolisima sada gulungan harotas namarisihon aka daftar ni dosa ni si Martin Luther tarsurat ma di siganup nasa aka dosa ni si Martin Luther hira na nidok ni sibolisima tung masay gudang jala belgado dosam dang nalaho pakkeon ni Tuhaniho ay molo de bata dang lomoro hana dia kadosa hamateado upani dosa marnidei dirimangi si Martin Luther ma jala diingot-ingot ma ahado naso tarsurat di bagasan harotas na binuan ni si polisi topuma gugu suarana maddok adong na hinalupahom mu bolis tetek-tetek ni mudar ni Yesus Kristus anak ni debatai nunga manesa dosaku ubigei ditinggalhon si bulisima si Martin Luther damang dainang sian sarito ni si Martin Luther isa diri takas matutui dauta bohado ganup nasa akadosa tay napinakke ni si bulis dinalaho maddabuhok kita asa unang hehe behita sian hadusaun mulubui asa bonom mahita diganup nasa huwaso ni dosai laos dilehon ganup nasa sibolisido akan nalipe dihita asa unang behita mulak dinggan asa unang bimarhamu baun nian sian hadusaun
manang sian ganup nasa hagaliota. Damang dainang, mardosa-dosa luhut na hitajolma, songonido nang Raja Daud. Mardosa do ibana do pak debata, disyala dibuat ibana do jolma ni si Uria gabe jolmana, ima si Betseba. Siadalan na jahat do si Daud, jala ulaun na sopatut do nabi nahen ni si Dauti dia dopan ni debata. Dung dirimangi si Daud do sanai, diokuhon ibana mai tu debata, ditopoti madusana, laos dipangido maasini rohani debata, ido edeni pasal menon. Damang dainang, hobar tu ojahat di bagasan minggu tahun nama dok, di halomohod debatado hamu baun ni roha. Hobar tu sima, adong piga-piga mutiha si putih hota sian turpukon. Na parjolo, ima mangoloi si paingot. Damang dainang, ia taringot tu namasa di bagasa turpukon, manang nagabi latar belakang ni turpuko sendiri, narodo panurirang natan manopoti si Daud, dung di parjolma na Batseba. Boidoi Daud ta baritai di 2 Samuel 12 ayat sadaro di ayat 10 tolu. Di sini paingok panurirang natad do si Daud, marhite-hite upama sahalak namora nama buat biru-biru ni napogus. Ditangihon jala dijakon Raja Daud do si paingot ni panurirangi. Dungi manol soli maibana, dia kadusana nabi nain-nai. Damang dainang, tung masay dinggad do manangihon dohok nama jakon si paingot. Unang magabi tahasuguhon na kasi paingot, dohok na paingot tok kita. Songon inganan ni bawa namar pangkas, manang inganan ni akaina namar salon. Di inganan parpangkasani, manang di inganan ni parsalonani. Dibahid do kaca di humaliang na. Pinomat di jolo dohok di pudi. Asabuy do takas idaon ni namar pangkas, dohok nama mangkasih penampilan ni namar pangkasih. Songo dia do perubahan, dung dipangkas ibana. Songo ninang akka parsalon, dohot ina namar saloni. Asabuy do lam tutakas na idaon ni namar pangkasi proses na, jala songo dia hasilna namar saloni ibana. Songo di marikot na si paingot sian keluarga, si anak kadongan, siap pangulani huria, lumobima hata ni debata. Si paingot tiga besongo nuba do, nang pemaragam daina, olo pait, olo manis, manang nasapok daina. Alay molo dijakon, boy do gabi pamalum pamatang namar sahit, jalan apa guguhon. Disyalani, gabi huria nama kalomohon si paingok mahita, songon Raja Daud. Dungi, gabi huria si buan jala si pasaha si paingok mahita muse, tuaka dongatta. Tadda naung tajako si paingoti, gabi dohot tita paingot tor dongatta, di bagasa kolong dohok motivasi na sitong, songon na pinasahat ni panurirang natan tu Raja Daud. Damang dainang, napaduahon ima dang mga sahod diri. Taboto do sahala Raja do si Daud, jalanong nga godang akan adinggad di patupa ibana. Liling do ibana di bagasan hasusaan, dung dioloy pajowon ni Tuhani marhite na miniahan ni panurirang natan ibana. Alay di palililili si Saul do ibana, jalanaing bunuon na. Ikom martabuni do Raja Daud, alanaung gabi buronan ni Raja Sauli ibana. Dukud do libana gabi Raja ni Israel, tung masay gudang do muse akan adinggad di bahin ibana, manguluhon bangso ni debatay. Alay nang pesisongoni, dang dipangasahon si Daud dirina, doa kapabahenan na nadinggani.
Molotung pedi palili-lili Raja Saul ibana alai dangolo ibana dinalahoma bunuh Raja Saul nang peadong kesempatan hati hai. Nang pedi palili Raja Saul ibana alai saya totong do imana patupa kana dinggan hobar tulomoni rohani di bata. Damang dainang dung di paingo panurirang natan dang di do ibana pola madusakku na sasadai makukupi gudang ni akan adinggan na hubaheni manang gabi do honon na Raja duau di bangsoon lomok kudo uhum manang au do na gabi uhum alai dang di pangasahor Raja Daud hadirion na doho akka pabahenan na asa manubus dosanai alana dang tarsesa niya kapabahenan na dinggan niya kadusa molotung pe merdusa hita tudongat tajolma dang nagabe holat tudongat tajolmai hita merdusa doho do hita merdusa nang tu debata ai debata do na puna saluhut jolma dohot saluhut na nasana adong jala molotung pe merdusa hita tu jolma dada gabi tarsesa dosa tai binahen ni panesa ni jolma ikon aku honota do dosa tai jadi dang tapangasahod dirita alai tapangasahod do hasitonga doho hadingganon jala tapangasahon saluhut na nadong dihitai di bagasan toru ni roha di toru ni pasu-pasu doho asini roha ni debata asa sesaon na dosata disialani gabe huria na so mangasahod diri doho akana adong mahita unang tapangasahon akan adong dihitai ay suadong guguni unang tapangasahon ganup na sa hadiriota alai gabi huria na mangasahon na sinirohan ni di batama songon Raja Daud na mga kuhod do sana di pangasahod do asinirohan ni di bata dang mangasahon hadirion na ibana damang dainang napatuluhon si putihot ta siya turpukon ima mangokuhod dosa dung dipasaha panurirang natan si paingoti tu Raja Daud diokuhon ibana do naung mardosa ibana dang diporso ibana dosana dang dilului ibana dalan hasitongan didirina jaladang dilului ibana hasalaan ni sibet siba dang dilului ibana kambing hitam asa manutupi dosana manang napabali hossa tuna asing diokuhon Raja Daud dosanai ima tadana natar jalosa dope akan adinggan disiala di dia adong pangakuhonoton dia kahahurangan disima boto otta hagugu otta HP susah dia gugutai jala disima boto otta muse narikot do dihita haguguon na siya debata alay baliksa molo so olo mga kuhod dosa doson na so uboto na dinggadoy ay miyam maibana jalamanotong maibana diganup na sa hagalion na doho akka hahurangan na maoldo adong hamubaon ni roha diaka naso olo mga kuhod dosa na damang dainang namangihut ia disi adong pangakuhonoton disima adong napasahatod diri tu debata jadi pangakuhono nipe di bagasan haserepon ni rohado disialani ima asa jumolo do mangakuhod dosa dungi manopoti dosa asa disima dapotan asini roha ni debata ima hasesaan ni dosai molo swadong serep ni roha dang tarbahen ni sasahalak pasahatod diri tu debata dang tarbahe bemajalo pasu-pasu hasesaan ni dosai marhite pangakuhono ni tarida roha ni jolma nawolo majalo hamubaon na siya debata debatado na paubahon jolmai siyan jolma na mardosa naikot tu hamatian muba gabi sahalak
nang pemardosa. Alai gabe parjabar do tuhanguluan na saliling-nililing na. Disiala, balga ni huwaso, dohod asi di rohani di bata. Naung mamitori hita, siyan saluhut na dosata. Damang dainang, di halomohod de batado, hamubaon ni rohani Raja Daud. Laos di pasu-pasu do ibana. Jala di palua ibana sian ganup nasa akka ihot-ihot ni dosanai. Laos di pargugu ibana mangulahon akka ulaon na. Atong tatiru ma rohani Raja Daud na mangoloi si paingot jala dang mga sahod diri. Jala naolo mga kuhod dosana tarpasu-pasu do ibana. Roma hita tu de bata di bagasak kamubaon ni rohai, ay di halomohon de batado hamubaon ni roha. Tuhan de batama na mamasu-masu hita sa luhut na. Amen.